Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintidus de su duamilladixotu, artìculu bintidus. In sa puntada de oi, eus andai in is arregionis de su Guilcer e de su Barigadu, in su centru de sa Sardigna. Eus a cumentzai de su sartu de Paulle, arricu mera de testimòngius de s'edadi nuraxesa. Ingunis, eus a fai bìsita a su nuraxi Lugherras, unu de is prus mannus e mellus allogaus de totu s'ìsula. Sgavau giai a s'inghitzu de su millinoixentus de s'archeòlogu Antoni Taramelli, est stètiu unu de is primus a essi stètiu betiu a sa luxi de manera scientìfica. De ingunis, Eus andai a biri, in su comunu de Bilartzi, sa biddixedda de Zuri e sa crèsia romànica de Santu Perdu, sciusciada e torrada a fai a s'inghitzu de su millinoixentus, in d-unu logu prus artu, po no essi acarraxada de s'àcua de su lagu Omodeo. Po acabai, s'eus a mostai in sa pròpiu zona sa diga de s'Omodeo, sa prus manna de Europa, in su territòriu de Ula Tirso, e su chi abarrat de sa domu de su dirigidori. Benei cun nosu. Su sartu de Paulle in sa regioni storico-geografica de su Guilceri, duncas In sa Sardigna centru-ocidentali est unu de prus arricus de monumentus de edadi nuraxesa de totu sa Sardigna. Ma non funt scenti perdas, funt propriu beni allogaus. Conosceus prus chi totu su putzu sacru de Santa Cristina, aundi ddoi est unu tempru dedicau a su cultu de s'acua, cun su novenariu, sa cresia mesuevali, unu nuraxi e puru una bidda de edadi nuraxesa. Un'atru nuraxi siguramenti beni allogau e unu de is prus mannus de totu su sartu, ma puru de totu sa Sardigna, est su nuraxi Lugherras. Su nuraxi Lugherras dd'ant fatu in d'un'artupranu de trexentus metrus de artària cun d'una basi de perda vulcànica, su basartu, chi est una de is perdas prus adatas po fai monumentus nuraxesus. E est stètiu sgavau giai a partiri de s'Otuxentus de is tombarolus e atra genti chi at abitau custu logu scuberendi mera luxerras dd'ant donau propriu custu nomini, ma agoa bieus puru cali est s'atru motivu. Su nuraxi Luxerras est unu nuraxi. cumpressu o polilobau. Est a nai ca non tenit sceti una turri ma prus de una turri. Sa primu fasi de costrutzioni dd'agataus prus o mancu in su millisetixentus ananti Cristu, candu ant fatu sa turri printzipali, sa turri propriu tzentrali. Agoa de unus cantu de annus dd'ant ammanniada, fadendi propriu unu bastioni cun cuatru turris perimetralis. In s'ùrtimu fasi, invècias, ant detzìdiu de fai unu muru de cinta, chi naraus antemurale. Custu antemurale tenit sesi turris. Bieus sceti unus cantu de filaris, poita custas perdas ddas ant oberadas a partiri de su milliotuxentubinti cun s'editto de is chiudendas propriu po fai totu custu murus a bullu chi bieus spainaus in su sartu. Ma eis a biri su nuraxi at tentu puru sa fasi punico-romana candu ant fatu in sa turri principali unu tempru dedicau a is divinidadis de Demetra e Core. Un'orta chi eus superau su passaditzu, s'agataus in su cortili centrali. Custu cortili tenit una forma de mezaluna e podeus biri cumenti is perdas, puru a foras, tenint mancai custu andamentu chi tendit a si serrai a bellu a bellu chi artziaus, però su cortili, cumenti sa majoria de is cortilis de is nuraxis, fiant a celu obertu, o fortzis ddus serrànt cun truncus de linna o cannas. Una cosa chi at spantau is istudiosus funt custas incisionis chi bieis innoi, po unus cantu de istudiosus funt arrastus de s'aratru mancai umperau in su Neolìticu e agoa ant pigau custa perda e dd'ant posta innoi in edadi nuraxesa. Un'atra teoria afascinanti chi fait arrexonai meda is istudiosus e is apassionaus est cussa de sa scridura nuragica. Difatis, comenti podeis biri, parint propriu sinnus de alfabetu, ma custu at a abarrai po ancora unus cantu de annus unu misteriu. Un'atra cosa interessanti, sempri a intrus de su cortili, est sa presèntzia de unu putzu, unu putzu de tres metrus, prus o mancu, de profundidadi, chi iat scavau s'archeologu Antonio Taramelli. Arregoraus ca su nuraxi est stètiu su de tres nuraxis sgavaus scientificamenti de sa Sardigna, su primu est stètiu su nuraxi Losa in Abbasanta, su segundu su nuraxi chi teneus in S'Alighera, chi ddi nant Nuraxis Palmaera e in su millinoixentuses s'archeologu Antonio Taramelli at bogau a pillu totu custu cumplessu. In su putzu ant agatau testus e broinas de s'edadi 'e su ferru chi fiant propriu in su fundu de su putzu, probabilmenti ddas ant umperadas propriu po unu arrituali de fundatzioni de su putzu ma fortzis propriu de totu su nuraxi. Fortzis a intrus de su millicincuxentus anantis de Cristu detzidint de amanniai su nuraxi e faint prima 'e totu unu muru de cuntenimentu, fortzis poita sa turri principali su mastru fiat cumentzendi giai a presentai unus cantu de problemas e duncas ant torrau a fasciai su muru de sa parti sud de su nuraxi. Ma immoi intraus po biri cali funt is particularis de custu edifìtziu. A cumenti totu sa majoria de nuraxis de sa Sardigna, puru cussu de Luxerras tenit s'intrada orientada a sud, fortzis poita fiat arreparada de su 'entu estu o fortzis poita de ingunis intrara prus luxis. Ma sa cosa. prus interessanti est sempri s'architravi, custa perda beni traballara e manna, grai unus cantu de tonnelladas, chi si narat ca seus pròpriu a s'intrada de s'aposentu printzipali. E in pitzus de s'architravi ddoi est custu stampu, chi is archeòlogus tzerriant ventana de scàrrigu. Intzandus po unus cantu de archeòlogus serbiat efetivamenti po scarrigai su pesu de is perdas chi fiant in is filaris de pitzus e duncas evitai ca su pesu andarat a gravai su custa perda sciuscendidda. Po atrus invecias serbiat semplitzementi po fai intrai sa luxi in su solstitziu de stadi e illuminai sa parti prus interna de s'aposentu. Po intrai a intrus de sa turri depeus passai po custu passaditzu chi tenit sa bòvida a ogiva, bolit nai ca is perdas, innoxi puru, tendint a si slangiri fintzas a fai un'arcu a sestu acudu. A metadi de custu passaditzu teneus una nicchia a manu dereta, una nicchia tzurpa, no scieus a ita serbiat, po Giuanni Lilliu, chi est stetiu unu de is prus mannus archeòlogus espertus de sa tzivilidadi nuraxesa, innoxi ddoi fiat su sordau chi depiat controllai chini chini intrada. Po atrus invecias serbit sceti po su scarrigu de su pesu de is murus. A manu manca invecias teneus su vano scala, duncas de innoxi partint is scalinus chi portant a is pranus de pitzus. Arregoraus ca totu is nuraxis teniant a su mancu dus aposentus, unu de terra e cussu de su primu pianu. Atrus arribant fintzas a tres aposentus postus unu in pitzu 'e s'atru. E immoi sigheus a caminai po intrai propriu in su coru de su nuraxi. Sa magia de s'architetura nuraxesa dda podeus apretziai mellus candu seus pròpriu a intrus. E innoxi bieus sa tholos. Sa tholos est sa tècnica chi cunsistit in ponni perdas mannas a aneddu chi funt sovrapònnidas a bellu a bellu chi si àrtziat. Dogna filari ndi essit po unu centimetru, fintzas a si serrai cumpletamenti cun d'una perda. Custu aposentu est artu prus o mancu otu metrus, ma depeus cunsiderai chi sa terra chi ddoi est innoi aundi seus caminendi s'est acumulara in su tempus, duncas fortzis in origini s'aposentu fiat prus artu. Un'atra cosa de nai est chi Totu is perdas mannas chi bieis non funt pròpriu acapiadas beni s'una a s'atra, ma ddoi funt, bieis, lìnias aundi nci funt perdas prus piticheddas e terra. Ddoi est una teoria afascinanti meda chi biri sa presèntzia de s'afardassamentu in is murus de a intrus e in is murus de a foras, a intrus po isolai mellus sa strutura e po evitai ca cussas perdas piticheddas nd'arruiant sciuscendi su nuraxi. Sempri a intrus de s'aposentu principali teneus atras duas nicchias, una chi est in su latu de obrescidroxu e s'atra invecias de scurigadroxu. Funt nicchias artas prus o mancu dus metrus E innoxi puru is studiosus si dividint, nc'est chi pentzat chi tenint sceti una funtzioni simbòlica o religiosa, po atrus invècias fiant arrepostiglius po ponni mancai zirus cun aintru su trigu. Dipendit sempri chi boleus biri una funtzioni sacra de su nuraxi o una funtzioni militari o mancai. Nc'est calincunu chi pensat a una polifuntzionalidadi, duncas ddoi essit siat cussa sacra chi cussa militari chi cussa tzivili. Oi scieus chi sa Tholos nuraxesa est sa prus antiga de su Mesuterràneu. Is iscavus archeològicus ant amostau ca is nuraxis funt prus antigus de is tholos chi ddoi funt a Micene, cumenti sa tumba de Agamennone, de a su mancu tres sèculus. Duncas sa teoria chi biiat s'arribu de sa tècnica de sa tholos de sa Grècia est isballiada e calicunu pentzat chi siat invècias pròpriu s'imbressi. Artziendi po una scala chi passat aintru de is murus e chi tenit sa fromma de unu sitzigorru, arribbaus a su segundu pranu. Sa perda aundi seu deu est sa perda chi serrat sa tholos de s'aposentu chi ddoi est in bàscius. E innoxi puru s'aposentu fiat serrau cun sa tècnica de sa tholos, ma s'est sciusciau cumenti s'est sciusciau su pranu chi furat in pitzus. De innoi però podeus giai cumprendi cali est sa bisuali manna chi ddoi est in giriu de su nuraxi. In su cabesusu giai cumentzaus a biri su Monte Gonare, is montis de su Gennargentu, arribbaus fintzas a su mari, Cabu Santu Marcu in s'Oristanesu, e a palas invècias bieus is montis de su Montiferru. Su nuraxi est stètiu abbandonau in s'edadi 'e su ferru po unus cantu de sèculus e in edadi pùnica e romana, seus a intrus de su de cincu sèculu anantis de Cristu fintzas a s'edadi imperiali arromana, Innoxi ant fatu unu tempru dedicau a is divinidadis de Demetra e Core. S'archeòlogu Antoni Taramelli, in su millinoixentuses, at cumentzau a scavai pròpiu de innoi, de in pitzus, e a bellu a bellu at liberau de sa terra sa scala arribendi fintzas a bàsciu. Ma innoxi ite at agatau? At agatau arrogus de tèulas a cumenti custa, chi funt a sa crobetura de su tempru, unu tempru aundi s'archeòlogu at agatau ossus abruxaus de animalis, duncas mancai pastus ritualis, luxerras chi ant donau su nòmini a totu su nuraxi e abruxa profumus cun sa conca de Demetra e Core. Demetra e Core Funt duas divinidadis acapiadas a sa fertilidadi, a sa messaria, chi in Sardigna ant tentu fortuna manna, spètzia in edadi pùnica e in edadi arromana. Su mitu si narat ca Core fiat sa filla de Demetra, sa divinidadi de sa messaria, e una dì sa divinidadi de s'inferru, Ade, chi si fiat innamorau de Core, dda pigat e dda portat cun issu in s'inferru. Sa mamai disisperada cumentzat a prangi e totu cumentzat a si sicai in sa terra. Duncas detzidit de calai in s'inferru po circai sa filla e dda circat propriu cun d'una luxerra. Difatis sa statuedda de Demetra rapresentat sa divinidadi chi tenit una stearica, una luxerra e portat a coa unu proceddeddu chi est un'atru simbulu de fertilidadi. A coa de unus cantu de tempus, aundi si fiat sichendi totu in sa terra, detzidit de intervenni un'atra divinidadi, sa prus importanti, Zeus, chi circat de cumbinci Ade a torrai a donai sa filla a Demetra. Ade acunsentit, ma primu de fai andai Core. detzidit de ddi donai un'arenada, un'arenada chi est istregara, màgica, chi dda custringit a torrai po cuatru mesus a s'annu e sempri in s'inferru, funt is cuatru mesis de su sierru. Seus in s'annu millinoixentudexesseti e su guvernu italianu detzidit de fai una diga po produsi energia elètrica in su Barigadu, regioni aundi s'agataus, e po acuai su Campidanu in is mesis de sicagna. Iant a afidai su progetu a Angiulu Amodeo, chi at donau su nòmini a sa diga, sa diga chi est stètia sa diga prus manna de totu s'Europa. Ma ddoi fiat unu problema, poita in su logu aundi iant a depi fai custu lagu artifitziali ddoi fiat unu villàgiu piticheddu de binti domus cun prus o mancu duxentus bividoris. Intzandus ita ant fatu? Dd'ant sciusciau e dd'ant torrau a fraigai in unu logu prus artu, aundi s'agatat innoi puru. In custu villàgiu però no ddoi fiant sceti domus, ddoi fiat puru una crèsia, una crèsia antiga meda. Duncas ant detzìdiu de smontai totu sa crèsia, perda po perda, e dda torrai a fai sempri in custu logu prus artu. Seus chistionendi de sa crèsia de Santu Perdu de Zuri. Nosu scieus chi custa crèsia est stètia fata in s'annu milliduxentunorantunu, gràtzias a un'iscritzioni chi ddoi est inguni in pitzus, chi chistionat puru de s'architetu Anselmo de Como e si narat puru chini fiant is comitentis, Mariano Segundu, giuigi de Arborea, poita totu custa zona fiat de su giuigau de Arborea, e de sa badessa operaia Sardigna de Lacon. Sa crèsia est stètia fata cun perda vulcànica de colori arrùbiu, totu custas perdas funt stètias traballadas de manera perfeta. E sa cosa sicuramenti prus bella est pròpriu sa chistioni acapiara a s'arti. Ddoi funt dexinas de perdas chi tenint sculturas. Pròpriu in s'enna printzipali podeus biri in s'architravi sa Madonna e is Santus e in sa manu dereta ddoi est puru una scena biblica, cussa de Danieli in mesu a sa fossa de is lionis. Custa crèsia, chi est longa prus o mancu coranta metrus, tenit s'àbsidi semi-esagonali e tenit puru su campanili, postu sempri a manu dereta. E agoa ddoi funt totu is incisionis fatas de is fielis a partiri de su Mesuevu fintzas a tempus modernus. Pentzai, ddoi funt is ormas de is pellegrinus, si ndi contant a dexinas. Funt cuss'ormas disegnadas de is pellegrinus chi rapresentant pròpriu sa forma de su pei e chi bolint nai deu apu postu pei innoi, e chi lassant is fielis candu funt fendi mancai is caminus de pellegrinàgiu. Si ndi contant, cumenti apu nau, medas e funt a intrus e in foras. E ddoi est puru una scena importanti e particulari. Est una scena de ballu tundu e dd'agataus pròpriu in sa parti de a palas de sa crèsia, a manu manca. Ingunis podeus giai biri a cumenti su ballu tundu sardu est acapiau a is festas religiosas. Fintzas a pagu tempus a oi is pellegrinus o comuncas is fielis ant sighiu a lassai improntas, sinnus de su passàgiu insoru. Bieus puru fusilis disegnaus o bicicretas. Ma immoi intraus a intru po biri a cumenti est fata custa chi est una de is crèsias arromànicas cun parti gòticas prus bellas de totu sa Sardigna. A intrus ddoi est s'àula mononavada, bolit nai ca ddoi est sceti unu passaditzu, artu cumenti podeis biri, cun sa crobetura de linna. S'àbsidi, chi oi est espònnida a nord, in orìgini fiat a obrexidroxu, cumenti sa majoria de is àbsidi de is crèsias arromànicas. E scieus puru chi in su millitrecentutrintasesi ant torrau a fai unus cantu de arrogus de sa crèsia, pròpriu s'àbsidi, chi a s'inghitzu fiat semicirculari e agoa, pròpriu in su millitrecentutrintасesi, dd'ant fatu de manera semi-esagonali. Sempri in s'àbsidi podeus biri una monòfora de stili gòticu e un'atra nìchia aundi a intrus ddoi est sa stàtua de Santu Perdu. Sa luxi oi intrat de cuatru ventanas chi funt a is latus e una a s'intrada, pròpriu in pitzus de s'enna. Oi est de forma retangolari, ma in orìgini siguramenti, cumenti scieus de documentus, ddoi fiat una bìfora. Candu chistionaus de s'entroterra de sa Sardigna, su primu pensieru est a sa Brabaxa o a s'Ogliastra, scarescendisì chi ddoi funt atrus logus, atras regionis storicas o geograficas chi non tenint nudda de imbidiai. Una de custas est su Barigadu, chi tenit biddas cumenti Ula Tirso, Busachi o Fordongianus. Ma unu motivu po benni innoi est siguramenti po biri cussa chi est sa diga artifitziali prus manna de Europa. Seus chistionendi de su Lago Omodeo, chi pigat su nomini propriu de s'ingegneri Angiulu Omodeo chi dd'iat giai pentzara in su millinoixentudexesseti. S'ingegneri Omodeo at tentu fortuna mera, poita at traballau puru in Egitto po fai unus cantu de digas in su Nilu. Ma puru su traballu in Sardigna est stetiu cussu chi fortzis dd'at donau sa fama prus manna. Is traballus funt sighius fintzas a su millinoixentubintitres e su bintotu de abrili de su millinoixentubinticuatru ddu est stètia s'inauguratzioni de sa diga de Santa Crara cun sa presèntzia de su re Vittorio Emanuele terzu. Po fai is traballus, pentzai, ant traballau prus de seximila obrajus, ant umperau puru presoneris de s'esercito austro-ungarico de sa primu gherra mondiali e innoxi at agatau sa morti traballendi puru sa sorri de Antoni Gramsci, Emma. Cali fiat sa funtzioni de sa diga? Poita ant pentzau de dda fai? A prima 'e totu po arregolamentai is prenas de s'arriu prus mannu de sa Sardigna, su Tirsu, e puru po acuai sa pranura de su Campidanu in is mesis de sicagna, prima 'e totu in s'istadi. E un'atru motivu importanti est cussu chi serbiat po produsi energia idroeletrica, difatis iant fatu in sa diga de Santa Crara pròpriu una centrali idroeletrica. Ddoi est puru una curiosidadi, is ingresus, su dus de friaxu de su millinoixentucorantunu, iant bombardau cun silurus sa diga, però non dd'ant po fortuna sderruta. Candu in su millinoixentunorantaseti benit inaugurara sa diga noa intitulada Eleonora d'Arborea, medas cosas chi fiant a pillu benint atzuvadas, a cumenti nuraxis, su padenti fossili e puru una domus de gianas, cussa de Grugos, in su sartu de Busachi, chi teniat una de is concas de boi prus bellas intrus de s'arti decorativa de domus de gianas. Però ddoi est un'edifìtziu particulari chi tzerriant sa domu Duenna chi ancoras arrennescit a suscitai pròpriu sa curiosidadi de sa genti chi passat innoi. Ma ita fiat? Sa domu Duenna, po sa beridadi, fiat s'abitatzioni de su dirigidori. Non bi fiat sceti su dirigidori ma puru su visu capu e is familias insoru. Sa domu fiat a dus pranus, cun unu giardinu a ingìriu, unu laghetu, unu frutetu e pramas, difatis ancora si biri calincunu truncu de prama. A intrus ddoi fiat in su pranu de bàscius sa coxina cun sa ziminera, unu saloni e un'apusentu aundi ddoi fiat su telefunu chi fut acapiau cun sa centrali de su Tirsu. In pitzus invècias ddoi fiant is aposentus po dromiri e zimineras po callentai su logu. Po s'ocasioni de s'inauguratzioni Cumenti eus nau a primu, fiat benniu su rei Vittorio Emanueli terzu. Po arregorai custu fatu iant fatu custa lapidi, manna unus cantu de metrus cun literas de brunzu, chi nomenant su rei, is ingegneris prus importantis chi ant traballau po custa diga, est a nai Angiulu Omodeo e Giuliu Dolcetta, is entis chi ant finantziau s'impresa e puru a s'acabu totu is personis chi fiant mortas po fai sa diga e po bonificai s'area. In su sartu de Sèdilu, pròpriu innantis de su lagu Omodeo, ddoi est unu giassu archeològicu importanti meda. Custu giassu tenit domus de gianas, duncas partit de su Neolìticu, de sa curtura de Santu Miali de Otzieri, fintzas a s'edadi nuraxesa. Difatis innoxi podeus biri duas tumbas de gigantis, unu nuraxi e puru una bidda nuraxesa. In prus ddoi est puru unu dolmen, est a nai una tumba de sempri de su perìodu neolìticu. Is tumbas de gigantis funt fatas de manera isodoma. Ita bollit nai? Bollit nai ca is perdas chi ant imperau po fai sa tumba funt traballadas de manera perfeta. Custas perdas chi bieis 'osatrus puru, chi funt de basaltu, duncas una perda vulcanica chi est spainada meda in totu su logu de Sèdilo e no sceti, funt stètias traballadas cun scrafeddus de metallu, brunzu, ferru, arràmini, opuru cun sa perda, sa perda etotu, una perda chi però depiat essi prus forti, prus grai arrespetu a su basaltu, duncas fortzis unu cracari. Custas duas tumbas funt fortzis su simbulu prus importanti no sceti de su giassu archeologicu de Iloi, ma de totu su comunu de Sèdilu. Funt fortzis cussa chi si funt allogadas mellus de totu custa zona. E non funt mannas meda, sa primu, chi ddi nant Tomba unu, tenit unu passaditzu de prus o mancu dexiotu metrus e tenit totu su pamentu lastricau, fatu cun perdas sempri de basaltu. Ma sa cosa siguramenti chi si spantat de prus est s'ennixedda, dda bieis, pitichedda, traballada, e de ingunis poniant is corpus, is carenas de is mortus. Nc'est de nai ca is archeòlogus candu funt arribbaus innoi ant agatau sceti unus cantu de testus de arxidda, no ant agatau prus is ossus, is ischèletrus de is mortus, però ant circau comuncas de dda preservai, ponendi in luxi totu is banconis sedilis chi funt in s'esedra, in sa parti de ainnantis, e circhendi de ponni a s'atra parti totu is atras perdas traballadas chi ndi 'enint de sa tumba. Ant agatau puru su sportellu de s'intrada, cussu chi depiat serrai, naraus, a is istrangius s'intrada in sa tumba. A prus o mancu binti metrus de innoi eis a biri s'atra tumba fata sempri de manera isodoma. A binti metrus de sa tomba nùmuru unu ddoi est sa dus. Sa dus est unu pagu prus manna, tenit s'esedra chi at essi a illarga prus o mancu binticincu metrus e su passaditzu invecias prus o mancu binti metrus. S'est allogada prus pagu de sa numuru unu, ma nc'est de nai chi sa parti de a palas cun s'absidi est cussa chi bieus mellus, tenit propriu perdas traballadas finementi chi si ponint una in pitzu de s'atra, chena, naraus, s'agiudu de malta o de ciumentu. Custu poita funt totu e duus de tecnica isodoma. Candu arribbaus innoi, craramenti s'imaginatzioni bolat e torraus a coa de tremila annus, prus o mancu candu ant fatu custus monumentus. E si benit in menti totu su chi at scritu genti cumenti Aristotile, Aristotile chi chistionat. de is tumbas de is antigus, de is erois, chistionendi propriu de una divinidadi, unu o un'omini mitologicu cumenti Iolau. A unu certu puntu, in su quintu libru de sa Fisica, cumentzat a si domandai chi est possibili torrai a in su passau o frimai su tempus. E propriu cumenti faint is sardus candu tenint mancai una mania, un'incubu o dromint mali o tenint ossessionis, bandant acanta de is tumbas de is erois e dromint po cincu dis e cincu noti. Nosu no scieus chi efetivamenti dromiant po cincu dis e cincu notis o chi funt is tumbas de is gigantis, però giai custu si 'onat de pensai, pensai ca custus monumentus po is antigus non funt sceti logus aundi ponni is mortus ma puru santuarius aundi andai a pregai. In s'oru de custu pranu de basartu ddoi est su nuraxi Eloi. Su nuraxi Eloi est fatu de duas maneras diferentis, una prus antiga e una prus noa. Sa parti prus antiga est siguramenti unu protonuraxi, est a nai cussus nuraxis chi funt stètius fatus intru de su millinoixentus anantis de Cristu e su millisetixentus anantis de Cristu. Tenit difatis unu passaditzu de forma retangulari e est sa parti prus derruta. Aundi seu deu invecias ddoi est sa parti prus noa, est unu nuraxi trilobau, est a nai unu nuraxi chi tenit tres turris perimetralis e una turri centrali chi ddi nant mastio. S'ingressu printzipali immoi est acarraxau, poita funt arrutas is perdas de is pranus artus, però podeus biri unu pagu s'architravi chi si narat ca inguni ddoi est s'enna po intrai in su cortili. Su chi podeus biri, immoi, est cuss'intrada, cust'intrada chi si permitit de andai a intrus de custa turri, sa turri chi est a faci de obrescidroxu, i est custa siguramenti mellus allogada. Su nuraxi no est a solu, Ddoi est una bidda nuraxesa chi eus andai a biri a intre pagu tempus. Seus intraus aintru de sa turri chi tenit s'ùnicu obertura de totu su nuraxi. Nc'est de nai però chi custa obertura est stètia fata in unu segundu momentu, fortzis prus o mancu in su milletrecentus anantis de Cristu, candu su nuraxi, mancai in unu momentu de abbandonu, teniat s'abbisòngiu comuncas de essi disponìbili a sa genti. E sigumenti s'atra parti fiat sderruta, ant detzidiu de oberri su muru po fai cust'intrada. Intrada chi est pitichedda ma comuncas fait a nci passai unu o prus ominis. Custu aposentu at essi mannu prus o mancu dexi metrus de diametru e tenit una nicchia tzurpa e un'atra invecias chi tenit su vano scala, su vano scala chi tenit unus cantu de gradinus chi permitiant de lompi fintzas a su bastioni. E sa cosa prus importanti est chi ari allogau intata. Sa crobetura, sa crobetura cun sa classica tholos, fata cun aneddus de perda chi si serrant sempri de prus fintzas a si serrai cumpletamenti cun d'un'unica perda. In sa puntada chi 'enit, eus a scoberri sa regioni de su Mandrolisai, in sa parti centrali de s'ìsula. Su sartu cosa sua est ancoras incontaminau e connotu meda po su binu Mandrolisai. Eus a cumentzai de Bireconcas, in su comunu de Sòrgunu, chi cun prus de duxentus perdas fitas est su situ megalìticu prus mannu e importanti de totu sa Sardigna. Ingunis eus a biri puru sa crèsia de Santu Màuru, connota po tenni s'arrosoni prus mannu de totu s'ìsula e po sa festa manna chi si fait dogn'annu in maju. Acanta a sa crèsia s'eus a amostai su protonuraxi Talei, fatu a s'inghitzu de s'edadi nuraxesa. Eus bisitau puru sa bidda de Sòrgunu, aundi ddoi ari ancoras sa statzioni ferroviària de su milliotuxentus. Po acabai, seus andaus in sa biddixedda gratziosa de Àllai, aundi ddoi est sa domu de linna in d-una mata, s'ùnicu in Sardigna e posta pròpiu acanta de su frùmini. Sempri in Àllai, seus passaus a biri su ponti de edadi arromana. Po custa puntada est totu. Si saluraus, si torraus gràtzias e si cumbiraus a si sighiri in sa pròssimu puntada. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintiduus de su duamilla dexiotu, artìculu bintiduus.